So continuation line ni kay may nag-request han 3 switch scenario. Paano na to ni configure an 3 switch scenario? Karog singo ng 3 switch scenario. May nakita pa dito sa nga switch. Kaman instead nga usa lang nga connection na adi is ma-connect aniya from here, come on, here to here. So bali nasuka din yan form or an topology an topology naton. So how do we set that up? So balik diya kita nga diha kuan so set up na naton ini nga aton trunk switch nga amon magko-connect. So first pareho lagi pa naton switch and S1 nga S2 ang pag configure. Pinakauna mag-ayad kita han aton VLAN. So VLAN 10, name VLAN 10, exit VLAN 20, name VLAN 20, exit to WR. Amo ito na mga commands. Mag-ayad kita yung VLAN 10 ngayon VLAN 20 para gumana naton trunk. Katapos bisan dir lang kita mag-assign niya na kunain nga port ang magamitin VLAN 10 ngayon kunain nga port ang magamitin VLAN 20. So configure naman naton yan ang trunk. So makadi kita ha interface gigabit 01. I-configure nato na niya trunk. Ito, switch port mode trunk. Nganhin switch port trunk allowed VLAN 10 20. Amula ito. An takay duduha nga port tanang kakonek kinin. So bali duduha nga switch. An syan nga switch nakakonek ha didi ha gigabit 01. Tas ani kaduha nga switch is nakakonek ka gigabit 02. So kinanglan na ton gyap i-configure adto. So madu WR kita mga quick save. Nganin kadto kita ha interface gigabit 02. Amo lagyan pa naton configuration. Switch port mode trunk. Command switch port trunk allowed VLAN 10 20. So essentially tapos na kita nandini. Kung mag-test na kita dapat dumara na ini. So try naton. Adi kita command prompt mapping na lang kita true ping 192.168.111. Oops, may request timeout. Hindi kita ubos pinglot nato na usa. So, we are successful. Nakakaping na kita naton mga devices. Tapos, naton layout is duang awan tulong nga switch. So, amula niya ito yan na.